Saint-Malo, aussi l'âpre océan. Le houle vient lécher les sables de la grève et le pied du rocher. Ou Saint-Malo, qu'un bloc de sombre tour crénelle semble veiller, debout comme une sentinelle. Sur les grands plateaux verts, l'air est tout embaumé. Des arômes nouveaux que le souffle de mai mêle à l'âcre senteur des pins et des melaises qu'on voit dans le lointain penché sur les falaises. Le soleil verse un flot de rayons printaniers sur les toits de la ville et sur les blancs huniers qui s'ouvrent dans le port, prêts à quitter la côte. C'est un jour solennel, jour de la Pentecôte. La cathédrale a mis ses habits les plus beaux. Sur les autels de marbre naissant de flambeaux, lutte dans l'ombre avec les splendeurs irisées des grands traits lumineux qui tombent des croisées. Agenouillé tout près des balustres bénis, un groupe de marins que le hâle a bruni, devant le Dieu qui fait le calme et la tempête, dans le recueillement pris en courbant la tête. Un homme au front serein, au port ferme et vaillant, calme comme un héros, fier comme un castillan, l'allure mâle et l'œil avide d'aventure dominent chacun d'eux par sa haute stature. C'est Cartier, c'est le chef par la France indiquée, c'est l'apôtre nouveau par le destin marqué, pour aller, en dépit de l'océan qui gronde, porter le Verbe saint l'autre bout du monde. Un éclair brille au front de ce prédestiné. Soudain, du sanctuaire un signal est donné, et sous les vastes nefs pendant que l'orgue roule, son accord grandiose et sonore, la foule se lève et, délirante, en un cri de stentor, entonne en frémissant le Veni Creator. De quel mot vous peindrais-je au spectacle sublime? Jamais, au jour sacré, des parvis de Solyme, chant terrestre qu'un cœur éternel acheva, ne monta plus sincère aux pieds de Jéhovah. L'émotion saisit la foule tout entière, quand, du haut de l'autel, l'homme de la prière, ému, laissa tomber ses paroles d'adieu. Vaillant chrétien, allez sous la garde de Dieu. Ô mon pays, ce fut dans cette aube de gloire que sourit le premier feuillet de ton histoire. 3 jours après, du haut de ces marches coulis, par le fer et le feu maintes fois démolis, Saint-Malo regardait, fondant la vague molle, 3 voiliers qui doublaient la pointe de son môle, et, dans les reflets d'or d'un beau soleil levant, gagnaient la haute mer toute voile au vent. Le carillon mugit dans les tours ébranlées, sur des bastions en bruyantes volées, le canon fait gronder ses tonnantes rumeurs. Et, salué de loin par 20 000 clameurs, au bruit de l'airain sourd et du bronze qui fume, Cartier et ses vaisseaux s'enfoncent dans la brume.